La Terre est un jardin que les hommes ont dessiné et modifié au fil du temps. Là, ils font pousser du blé pour faire du pain, et là, des arbres pour construire des bateaux. Ils ont assaini les marécages fangeux où ils mouraient de paludisme pour faire la Brenne au mille étangs, la forêt des Landes ou, plus banalement, des cultures agricoles. Le développement des réseaux routiers et ferroviaires, l'agrandissement sans précédent des zones urbaines, pavillonnaires et industrielles dévore chaque jour des dizaines d'hectares et chaque mètre carré goudronné est définitivement perdu. Les hommes n'ont eu de cesse d'asservir la nature pour des raisons essentiellement économiques. Les chasseurs portent un autre regard sur leur environnement. Ils savent que rien ne saurait remplacer l'indicible émerveillement que procure une parade de grèbes huppées, l'envol fracassant d'une compagnie de perdrix, le brame d'un cerf ou la pose, juste à côté de soi, d'un martin pêcheur aux couleurs d'oiseaux de paradis. Depuis longtemps, ils ont appris à gérer cette faune sauvage, à se structurer, à quantifier les prélèvements. Ils savent aussi qu'il faut agir sans relâche pour la préservation des milieux naturels garants de la biodiversité animale. C'est en 1979, bien avant Natura 2000, sur proposition de Jacques Hamelin, qu'est née la Fondation pour la protection des habitats de la faune sauvage. Elle a été reconnue d'utilité publique en 1983. Ses recettes sont presque exclusivement les cotisations des 1 400 000 chasseurs de France. La Fondation achète des terrains menacés de disparition pour les conserver en l'état ou les restaurer. Cela va du prestigieux lac de Grandlieu en Loire-Atlantique au modeste plateau de Retors dans les alpages de l'Ain. Ce sont 85 sites répartis dans 48 départements qui font un total de 6 000 hectares. Les oiseaux migrateurs ne connaissent pas de frontières. Du cercle polaire à l'équateur, ils ont besoin que l'on préserve leurs habitats. C'est pourquoi la Fondation agit désormais sur l'ensemble des pays du Paléarctique occidental.